No, me koos tööd tegime selles mõttes juba ammu, et me tegime koos autosõitja. Lihtsalt sõitsime mööda loodust, Laura pildistas ja vaatas oma asju. Mina põhiliselt vaatasin linde ja igasuguseid oma asju. Ja siis me rääkisime. Ajas me juttu ja me leidsime, et meil on niivõrd palju niisugust ühist arusaamist asjadest. Ja Laura siis arvas, et me võiks teha koos midagi. Ja kirjanike liit pakkus siis võimalust selle välja, et 100 luuletust saab teha raamatuks. Ja mõtlesimegi, teeme selle raamatu Laura illustratsioonid. Alustasime raamatust. Järgmine plaan oli hobuse peal, me juba tegime taotlus ära. Siis tuli kõige esimese hoopiski Fiskali. Ja siis hobuse pea ja siis tuleb see ja raamat jääb üldse kõige lõpuks. Minu jaoks, et savi on, ma ikka mõtlen mingis mõttes väga õiglane materjal, kuigi jällegi keraamikud ütlevad, et selle savi ärapõletamine ka ikkagi seda looduslikku ressurssi kogu aeg kulutab ja ühel hetkel see saab ka otsa. Aga ma nagu tunnen, et ta mingis mõttes on nagu selline paus materjal võrreldes plastiga näiteks, ma ei taha seda kasutada, aga seos siis linnupesadega oli võib-olla see, kust siis me mõtlesime, et sinu tekstid ja minu skulptuurid võiksid kuidagi koos areneda. Ja ka Kundas, siis kui ma Savi Krohviga töötasin, siis ma nägin, kuidas pääsukesed ehitsid selles samas segust, mida nad millegi pärast oskasid väga hästi segada. Et ma nägin, et selle materjali värvus ja tekstuur ja mida see materjal teeb, see oli nii sarnane sellele savikrohvile, mida mina vaikselt seal õppisin kasutama Kunda liivast ja Kunda savist ja siis muust orgaanikast. Siis see lihtsalt mingis mõttes avas minu jaoks silmad sellesse maailma. Et kes ehitavad ja kui sarnaselt mingis mõttes ja kui palju enne inimest. Ma arvan, et luule ja kunst sobivad väga hästi kokku, sest et tegelikult on ju koos luule ja muusika, kunst ja muusika. Miks siis luule ja muusika ei peaks kokku sobima? Ainus asi muidugi, et luulatuse lugemine eeldab niisugust, et sa seisad ja loed, et seda näitust saab vaadata siit, siis kõnnid vaatad sealt, aga luule lihtsalt tuleb. Noh, need read, need on teistmoodi, et see läheb selles mõttes paremini kunstiga, see ei. Aga noh, kõik asjad ju lähevad oma vahel kokku, eks ole? Ja siin on suur osa sellised, mis on kunstivaldkonnas ikkagi hästi populaarsed, nagu Timothy Morton või Bruno Latour või selline ökofeministlik kirjandus võib-olla. Ja siis mõned asjad, no ma siin lõpliku valiku tegin galeriis, et on ka nagu metsa ja loomade teemalised. Siin näitusel mulle tundus kohe, et tahaks teksti teistmoodi välja panna. Tekst võiks olla mitte nii segamini skulptuurida, nagu eelmisel näitusel oli. Et siis ma lootsin, et see suursaal võiks olla siis Katrini teksti päralt ja siis midagi sellist klaarimat. Minu objektid, nad on keraamika mõistes suured, aga suure saali mõistes väikesed, et nad selles kõrgel aega ruumis ei oleks ellu jäänud niimoodi põrandal. Et seal on siis Katrin Väli luuletused 50 umbes. Siis näituse dokumentatsioon, aga ka mitte niivõrd võib-olla siis selline tüüpiline dokumentatsioon, et ka rohkem detaile ja faktuure ja selliseid kõrvutusi, mis meil tekis oma vahel ka välja toov pildivalik. Me palusime ka Jussi Koitelal kirjutada meie näitustest. Ta on näinud Fiskarsi näitust ja Tallinna näitust ja võib-olla satub siia ka, kui see nüüd avaneb. Et Jussi Koitel oli see side, mille kaudu Jenni Nurmeniemi kutsus meid Fiskarsisse. Nii et see tundus selline õige
inimene, kes teab mind juba mõned aastad ja kellele meeldis meie näitus. Aga siis kõige põhjalikuma essee kirjutas Lou Shepard, kes on minu kolleeg siis New Yorki residentuurist.